Llegó la hora de poner las evidencias sobre la mesa. Fantasmas, voces, apariciones, psicofonías, mitos y leyendas que rodean al mundo sobrenatural quedarán al descubierto aquí en La Miedoteca. Con Gina Avilés y Nacho Muñoz. Desde la Ciudad de México, para todo el mundo, esta emisión de lo insólito y de lo que no tiene explicación lógica. Relatos, vivencias y evidencias que tú nos compartes. Bienvenidos. Soy Gina Avilés. Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Muy buenas noches. Gracias por estar aquí, justo en la cita que tenemos semanalmente para platicar de esas evidencias que ustedes nos han mandado. Testimonios en imagen, en video o en fotografía, también, por qué no decirlo, en audio, que ustedes nos han compartido a lo largo de los años de la trayectoria de sus servidores con el tema paranormal. Y aquí vamos a comentar y platicar algunos de ellos. Bienvenidos a esta nueva edición de Miedoteca, donde exploramos lo desconocido, lo inquietante, lo inexplicable. Hoy tenemos una serie de evidencias que te dejarán con la piel erizada. Recuerda que todo lo que verás ha sido captado de manera espontánea por personas como tú que nos comparten su experiencia con el mundo paranormal. Acompáñanos en esta noche de misterios donde cada imagen, cada sonido y cada relato te acercará un poquito más al mundo de lo inexplicable. Prepárate, porque lo que estás a punto de ver te hará dudar de lo que crees saber. Comenzamos con una imagen que nos deja mirando el cielo, pero esta vez con una mezcla de asombro y terror. Nuestro seguidor peludomaníaco nos ha enviado una fotografía donde se observa lo que parece ser una figura humanoide flotando entre las nubes. Vamos a checar la imagen. Ahí la estamos viendo. E incluso le vamos a dar un poquito de zoom. Es increíble cómo el cielo a veces nos revela cosas que quizá no estamos preparados para ver. Eso es lo que nos dijo nuestro amigo. Es muy importante que a la hora que envíen sus evidencias le pongan su nombre, seudónimo, como quieren que nosotros les nombremos, para de esta manera pues darles el crédito. Y aunque algunos al ver la imagen en primera instancia podrían decir que es un truco de luz o un efecto óptico, no podemos evitar preguntarnos qué es lo que realmente estaba flotando ahí arriba. Así es, Gina. Fíjate cómo esta imagen me hace recordar ese personaje de una famosa llantera que empieza con M y acaba con Michelin. Así que parece ese personaje que está flotando. ¿Será que algún display se les voló, o tal vez un cúmulo de globos y ya en el cielo se puede observar como si fuese un hombre? Porque aquí podríamos comentar varias cosas sobre algunas apariciones que han sido reportadas y tienen una imagen como que similar. Son diversas en el mundo. Hay figuras humanoides que han sido vistas en los cielos, ligándolas a teorías sobre seres interdimensionales o incluso posibles visitas de entidades extraterrestres. Si nos fijamos bien en la silueta, está envuelta en un aura etérea. Ahí empieza el desafío cuando queremos explicarlo de manera lógica. ¿Pero acaso es una entidad sobrenatural? ¿O simplemente es un juego de luces y sombras? Ahí está esta pregunta, la una o la otra. ¿Tú cuál crees que sea la respuesta correcta? Y este tipo de fenómenos siempre nos deja con más preguntas que respuestas.
Y ahora vamos a la siguiente evidencia. Claro que sí, Gina, con mucho gusto. Pues pasamos ahora a un testimonio desde Ayotlán, Jalisco, donde nuestro amigo José Jiménez nos envió un video que logró captar cuando notó algo muy extraño en el cielo. Y vamos a ver el video que nos envió José Antonio Jiménez. Ahí se ve, miren. Esa nunca está ahí, ¿o sí? Esa no es estrella. ¿Sabes qué es? Vamos a tener que bajarle al sonido porque hay una pista musical que podría generar alguna molestia en la plataforma por cuestiones de derechos de autor. Sin embargo, estamos observando perfectamente cómo hay un punto luminoso y alcanzamos a escuchar a nuestro amigo que decía claramente: eso no es una estrella. Él sabe, él conoce su región y por supuesto por esa razón él nos está mencionando. Fíjate que nos mandó un texto donde decía él: grabé esta como esfera que está en el cielo y cómo se le ve un anillo girando alrededor, pero como haciendo ondas. Es lo que nos contó José Antonio. ¿Qué puede ser esta esfera misteriosa? ¿Un fenómeno atmosférico? ¿O tal vez algo más allá de nuestro entendimiento? Las esferas en el cielo han sido reportadas en muchos avistamientos ovni, particularmente en los últimos años, y yo me atrevería a decir que a raíz de la pandemia hemos tenido mucho más evidencia de este tipo. Estas misteriosas esferas, a menudo descritas como luces brillantes o estructuras metálicas suspendidas en el aire, han desconcertado tanto a científicos como a aficionados. Algunos creen que estas esferas no son simples anomalías, sino sondas de reconocimiento enviadas por civilizaciones avanzadas para estudiar nuestro planeta. Imagínate que la idea de que puedan ser herramientas tecnológicas de una inteligencia superior definitivamente añade un elemento inquietante a estos avistamientos, y la posibilidad nos invita a cuestionar lo que realmente sabemos sobre nuestro lugar en el cosmos. ¿Podría acaso ser este uno de esos casos? Podría ser, Gina, tal vez. No podemos asegurar absolutamente nada. Lo único que nos queda es ser observadores y estar muy atentos de los fenómenos que se presentan en el cielo y en muchos otros lugares. Y si te parece bien, vámonos a nuestra siguiente evidencia. Esta evidencia nos lleva a un escenario cotidiano que de repente se vuelve aterrador. Esta fotografía tomada en los vestidores de una empresa donde un compañero de trabajo decidió capturar un momento sencillo, cotidiano, pero terminó descubriendo algo escalofriante. Aquí estamos ya viendo en la pantalla la imagen. Ahorita le estamos viendo, haciendo un zoom aquí para que se vea bien. Incluso él tiene en la primera toma, vimos, ¿no?, una naranja, pero lo escalofriante se encuentra aquí. Ahí lo estamos viendo en este círculo verde. Así es. Y aquí en el texto nos dice: mi hijo iba a comerse una naranja cuando al revisar la foto, su esposa le preguntó: ¿quién es la que se asoma? Mi hijo se quedó asombrado porque no entendía el comentario o la pregunta, pero al observar con más detalle, vio una figura, parece de una pequeña, ahí, en el fondo, aunque asegura que no había ninguna niña en los vestidores. Aquí ya estamos viendo ese rostro, una pequeña vestida de blanco y cabellos muy largos. Así es, y en la parte superior de los lockers, Gina, las apariciones de niños en lugares inesperados suelen estar ligadas a energías
que tal vez buscan comunicación o incluso buscan almas que por supuesto no han encontrado un descanso. Este caso podría ser uno de esos fenómenos inquietantes en los que lo cotidiano se transforma en un escenario completamente paranormal. Aquí pueden ustedes observar cómo la figura de esta niña, yo creo que es inobjetable, ¿no? Podría ser nuestra imaginación lo que está generando esa figura. Danos tu comentario, te queremos escuchar, queremos que tú participes. Aquí con un poquito quizá de imaginación, ella está asomándose porque nada más se le ve una parte del hombro y el rostro, cabeza, la cara, ajá. Y entonces es como si se estuviera asomando, pero está en una parte alta. Así es, algo muy caprichoso. Vámonos a la siguiente evidencia. Desde luego que sí, Gina, por supuesto. Fíjate que aquí Ana, desde Nuevo León, nos envió un video que grabó su hermana mientras mostraba el árbol de la casa de sus padres. Lo que parecía ser un simple recuerdo familiar terminó revelando un inquietante sonido que parece venir, sí, exactamente, de otra dimensión. Y si les parece bien, vamos a ver y escuchar de qué se trata precisamente. Son voces al fondo. Madre. ¿Qué estás haciendo? No sé si se alcanzaron a percatar, pero había un sonido ahí, se escuchaban voces o cosas así, pero en un punto se escuchó algo como un lamento, rugido. A ver, escuchemos. ¿Notan ustedes? ¿Qué podrá haber sido lo que provocó o originó ese sonido tan raro, tan extraño como un quejido, Gina? Pero además ella platica que esta vecina pues tenía cierto comportamiento extraño o no se llevaba bien con sus papás. Sí, fíjate, aquí nos comentó en un texto, dice, algo de nostalgia, ya que mis padres fallecieron en el 2019 y el 2021. Nos contó esto Ana, por lo que le llama la atención ese sonido tan raro que se escucha al girar hacia la casa de la vecina. ¿Podría ser que estamos ante un portal entre dos mundos?
Y además dice que este video lo grabó su hermana en casa de sus papás. Solo quería mostrar el árbol que estaba bien floreado. Entonces por eso estaba tomando el video. Pero lo que les llamó la atención es que cuando ya se estaba viendo al lado de la casa de la vecina, y se oían estos ruidos, estas voces, que es una señora, además dice aquí en el texto, una señora mayor muy problemática, diario está tirando cosas en la casa, desde basura, desperdicios, y el árbol le pega pellejos de pollo, hasta orines. Y entonces esta señora hace algunas prácticas o comportamientos extraños que aquí en el audio, como estando viendo para el lado de la casa de sus papás, todo tranquilo. Y nada más se va volteando, dirigiéndose a la casa de esta mujer, y ya se escuchan así como varias voces. Ahora tú decías, Nacho, que si podría ser un portal entre dos mundos, y este concepto de dimensiones paralelas pues ha sido explorado durante mucho tiempo, tanto por científicos como por estudiosos del fenómeno paranormal. Según esta teoría, nuestro universo podría ser solo uno de muchos. Así estaríamos coexistiendo en diferentes planos de existencia. Aunque separados, podrían tener puntos de contacto donde las leyes físicas tal como las conocemos se distorsionarían. De ahí que quizá por eso se escuchan estos sonidos, sí, tipo voces, pero como alargado, ¿no? A veces percibimos como ecos o murmullos que no parecen tener origen en nuestro entorno, como lo acabamos de escuchar, pero podría ser una posibilidad de que existiera una brecha entre estas dimensiones. O bien también las prácticas de esta mujer, si nos refiriéramos a prácticas de brujería o hechicería, tendrían ahí el sustento. Así es, Gina, todo puede suceder en el entorno paranormal. Nos encantaría que tú nos regales tu punto de vista. Ahora vamos a la siguiente evidencia. Claro que sí, Gina, con mucho gusto. Y fíjate nada más. Nosotros sabemos que la tecnología muchas veces se convierte en nuestra mejor aliada para captar lo invisible. Inclusive en las investigaciones del orden paranormal ha llegado a revolucionar todas ellas, Gina, porque nos permite captar cosas que antes requeríamos de mucho tiempo para poder editar, para poder mandar imprimir algunas fotografías, revelar los negativos, etc. Ahora es casi instantáneo. Así que uno de nuestros seguidores nos envió un video capturado por el circuito cerrado de vigilancia de su casa, donde se puede ver algo que no pertenece a este mundo, y si les parece bien, vamos a observarlo. Alex me estaba entregando la cuenta y de repente un fenómeno sobrenatural. Miren las cortinas transparentes. No había ni aire ni nada. Ahí. Nuestro amigo inclusive se ríe porque fue algo completamente inesperado. No se podía suponer que iba a ocurrir eso con las cortinas. Y qué interesante, ¿qué son esas figuras que aparecen en algunas grabaciones? En este caso, el movimiento de unas cortinas transparentes completamente fueron movidas, como golpeadas por una ráfaga de viento o por alguna energía que los ojos humanos no pudieron ver. Sin embargo, la cámara captó el movimiento de la cortina, y cuando estas evidencias son así de claras, llegamos a una disertación. ¿Será acaso que nos enfrentamos a lo desconocido de una manera mucho más directa? Los sistemas de vigilancia han sido responsables de capturar algunas de las evidencias más inquietantes si estamos hablando del fenómeno paranormal, ya que están equipados con sensores y cámaras que operan las 24 horas del día. De ahí que sea posible que se capten estos momentos que no tienen hora ni momento específico.
Entonces, esta es una gran posibilidad de registrar algo que el ojo humano no puede ver. O sea, desde sombras que se deslizan por los pasillos o figuras que se pueden mover de manera autónoma. Y yo creo que esta es una gran evidencia. Difícil de explicar además, Gina. Y si te parece bien, vamos a continuar con nuestra siguiente evidencia. A veces las imágenes que tomamos para recordar un momento especial terminan revelando algo mucho más extraño. En esta fotografía que te estamos presentando, tomada hace años, una figura peculiar aparece en el horizonte, fíjate muy bien. Aquí ya la estamos checando. ¿Será solo un efecto óptico? Y aquí siempre nos preguntamos si estaremos ante la presencia de algo más cuando estamos observando alguna fotografía, algún video. Algunos creen que este tipo de apariciones podrían estar relacionadas con antiguos relatos de gigantes que habitaron la Tierra hace miles de años, que en los temas que aquí tocamos cada noche no debemos dar todo por sentado y debemos abrir las posibilidades. Sí, Gina, fíjate, es muy curioso que no se habían fijado o no se habían percatado de esa figura. Solamente ellos que estuvieron en ese sitio podrán decirnos a qué podría asemejarse esa figura como alargada, como si fuera un hombre parado, pero a la distancia tendría que ser una persona muy muy alta. Y la leyenda de los gigantes ha estado presente en diferentes culturas a lo largo de la historia, desde los nefilim en la Biblia hasta los relatos de gigantes en las mitologías indígenas. ¿Podría esta foto ser una evidencia de que esas leyendas podrían tener algo de verdad? Observen ustedes cómo para nuestros amigos una foto del recuerdo resultó ser en algo completamente anecdótico. Vamos a la siguiente evidencia. Y para cerrar esta noche de evidencias paranormales, tenemos un video que nos muestra el poder de las oraciones mientras se realizaba una oración por el descanso de un alma. Esto ocurrió cuando algo completamente extraño sucedió y fue captado por la cámara. Aquí podemos observar cómo nuestra amiga está en cierta postura haciendo oración, y vamos a ver más adelante. Recibes a las sombras del Todopoderoso. Di al Señor, eres mi refugio y mi baluarte, mi Dios, en quien confío. Él te librará de la red del cazador y de la peste perniciosa. Te cubrirá con sus plumas. Nuestra amiga está haciendo su oración y ella continúa con ello, y de un momento a otro ocurre algo inexplicable. Ustedes pueden observar, ella inclusive deja de orar para voltear a ver qué sucedió. Se abre la puerta, como ustedes están viendo, se ve una sombra y continúo con su oración. Las oraciones sabemos que siempre han sido un medio para conectarnos con lo espiritual, pero en este caso parece que algo más escuchó y respondió. ¿Será una manifestación del difunto por el cual estaba haciendo la oración? Las manifestaciones durante oraciones son frecuentes, especialmente cuando se trata de ayudar a un espíritu a encontrar la paz. Al observar este video, pues nos recuerda que lo espiritual está más cerca de nosotros de lo que a veces creemos. Exactamente, Gina, y es así como cerramos nuestra emisión de esta noche, y les agradecemos bastante. Me encantaría que nos regalaran un like, que se suscribieran al canal si no lo han hecho, y también por supuesto ustedes nos pueden enviar todas sus evidencias y testimonios. Acuérdense de ponerles su nombre para que lo podamos mencionar y darles el crédito que ustedes se merecen. Aquí los esperamos.
Gracias por acompañarnos en esta nueva edición de Miedoteca. Recuerda que si tienes alguna evidencia paranormal, puedes compartirla con nosotros, ya sea audio, video, también alguna psicofonía. Tu experiencia podría ser la protagonista de nuestra próxima noche de misterios. Que tengas excelente noche, que Dios te bendiga. Soy Gina Avilés. Hasta luego, Gina. Yo también me despido, soy Nacho Muñoz. No te pierdas nuestras próximas noches de evidencia aquí en Miedoteca. Y no olvides seguirnos para más historias impactantes que te mantendrán al filo de tu asiento. Qué bueno que nos acompañaste. Gracias al fabuloso Miedo Team, Mapat Gómez, Juanito Arcos, Lucita Arellano, mi querida Eri Rojas, Carlitos Olvera, Lady Búho, Maribel Pineda. Gracias por su cooperación y su apoyo. No se olviden que ahorita terminando también tenemos una noche especial de Fantasma Errante. Que tengas la mejor de las noches y, como decimos aquí, Cabot. Hemos llegado al final de la transmisión, pero quédate con el contenido de La Miedoteca.